Jesucristo Tatitusti, según Apocalipsis 18:4 ukarjamasti, akham sasaw art'anipxtam. Markaxa mistsunxapxam, jan jupanakchik juch lurapxamti. Gloria al Señor. Munata radio ist'irinaka, Radio Tercer Éxodo ist'irinaka, ukhamaraki Radio Red Wankani ist'irinaka, jumanakaruwa may kutimpisa arumt'anipxsma alaxpacha suma awkina Jesucristo jupan sutipxaru, aski alwakïpanay taqi jumanakataki. Kusisiñawa may kutimpi jumanakampi jikisiñax aka radio tuqi. Dios bendispan. Aski alwakïpan. P'arxtam jilat, sartasxam jilat, wakicht'asim Diosan arup ist'añataki aka alwatan. Yasta niyakiwa diciembre phaxsinxtanxa, diciembre phaxsi yasta. Aka marax yasta tukutakïniw. Bueno, jutir maratx Diosäwyati, uka marampis mistaskchiñäni, o antes Diosax utjarakchini, ukx Diosäwyati jupan amparapanktanwa. Munata radio ist'irinaka, ukhamaxa arumtanipxsnawa, taqi, taqi khitinakatix siempre suyapxta aka programa radial. Tanto Radio Tercer Éxodo ist'irinaka, aymar laxra parlt'asiri jila kullaka, kawkha chiqankanxay jumanakax ist'apxchista, suyt'apxaraksta, jumanakaru arumtanipxsmax. Mayampis, mayampisa. Ukhamaraki Perú, Radio Red Wankani. Wankani uka lugaranakan, qawqhaninakaya suyapxaraksta, ist'apxaraksta, jumanakarusa arumt'atäpxta mayampis, mayampis. Dios bendispan. Ukhamaxa aka alwatanxa arumt'araktanwa khititix siempre irnaqt'aski aka radionxam qarjasisa. David Mollericona, juparu arumt'araktanxa. David, kunjamakisktas, Diosax bendispan. Jumaruwa, aunque jumax phuqt'awaytawa, miércoles 30 uru saraqata noviembre phaxsina, mä marampi Diosax jakanchurtam todavía. Aka radion irnaqañamataki, aka maquinanaka apnaqt'añamataki, jumasti mä técnico, Diosaw jumarux bendecitam. Ukhamaxa, Diosay juk'ampi churpan jakaña, aka Diosan obrapan trabajiskañamataki, aka Radio Tercer Éxodo ukan irnaqañamataki, jan qarjasisa. Ukhamaxa aka radiotpachwa, aka programa markaxa mistunxam, ukkhatpach arumt'araktan ukhamaxa, jilata David Mollericona. Aka radiona irnaqt'atapat jan qarjasisa. Ukhamax Dios bendispan istanwa, David Mollericona juparu. Diosay bendispan ukhamax. Ukxarusti munaraktanwa siempre arumt'aña. Arumt'añ munapuntanwa siempre jilata Simón Huanca. Dios bendispan jumaru, ukhamaraki esposama taqpach wawanakama. Khaya Perú lugarana. Y por qué no, munaraktan arumt'aña Radio Red Wankani, 104.3 FM, dueñoparu, dueñoparu, profesor Jubileo Alarcón, jilata yatichiri, profesor, Dios bendispan jumaru. Jumax uskt'awayta uka instrumento, Diosan arunakapax parlt'atañapataki uka radio tuqi. Ukhamax Dios bendispan jumaru, esposamaru, familiamaru. Dios bendispan. Ukhamaraki, taqpach hermanos, Perú lugaran kawkha chiqanakanxay ist'apxsta, Dios jumanakar bendispan. Arumt'awaytanwa, Irujani ukawjar arumt'tanxa. Seguramente siempre jupax ist'askiwa jilata Raúl, Raúl Gómez, juntamente esposapampi, esposaparu arumt'araktan ukhamaxa kullaka Luisa, Dios bendispan. Ukhamaraki arumt'araktanxa, taqpach wawanakapar arumt'atanxa. Arumt'awaytan Elías, Elías Gómez, Rosa Gómez, Abraham Gómez, jupanakaru arumt'araktanxa aka alwatanxa. Dios bendispan. Jupanakax taqiniw yatipxix Diosan arunakapxa, ukhamaxa creetanwaki jupanakaxa Diosampi sarantasipkiwa. Ukhamarakiwa khitinakay ist'ichistu Calacoto, Perú, ukawjana, Dios bendispan. Pueblo Libre ukhans ist'apxarakistuwa, Pomata uka lugarana ist'apxistuxa. Yunguyo lugarans ist'arakistuwa. Dios bendispan taqi jupanakaru. Ukhamaraki Puno, Puno lugaran ist'apxarakistu. Ukapasparaki Juliaca, Juliaca aymar parlt'asiri jilanak kullakanaka. Qawqhanis Juliaca markanxa ist'apxta, jumanakaruwa arumt'apxaraksmaxa. Ukhamaraki Jasana Grande uka lugaranakan ist'ichistuxa. Ukapasparaki Huancaní, jay uka lugarana diferentes estancianakan comunidades ist'apxchistuxa. Aymar laxr parlt'asiri jilanak kullakanak, jupanakaru arumt'tanxa. Ukhamaraki Solitario, ukapasparaki Yaputira, Perú, ukawjanakansa ist'apxistuwa. Taqi aymar laxra parlt'asiri jilanak kullakanaka, jumanakaru aka alwatanxa arumt'anipxsma. Ukhamax Diosax bendispanaya. Ukapasparakiwa aka departamento de La Paz, Bolivia, diferentes departamentos ist'ichistux. Ukhamarakiwa diferentes zonas khitinakatix aymar laxra parlt'asipxi. Dios bendispan jupanakaru ukhamaxa. Aka alwatanxa ukhamawa aka radiotpacha arumt'awaraktanxa taqi radio isch'ukirinakaru. Ukhamaxa Dios bendispan. Jichhasti Dios awkiruw mayt'asiwañäni oración tuqi, ukatwa continuwt'askañäni kawkir mensajetixa aka mä qawqha programanakanx parlt'anipxsma. Ukasti arrebatamiento uka tuqita, rapto satach jay uka tuqita. Continuwt'askakiñäniw aka alwatanxa, porque bastante materialaw todavía utjaski Diosan arup taypina. Ukhamaxa Diosat mayt'asiwayañäni. Jumas mayt'arakitaw nayataki, jila kullaka. Ukhamarakiw munaraktan aka alwatanxa arumt'aña taqpacha jila kullaka khitinakatix asistan Tabernáculo del Señor Jesucristo. Taqi uka jilanak kullakanakaruwa arumt'araktanxa. Jupanakax siemprepuniw ist'apxi. Pastor Cocarico, 16 de Julio ukawjan jupax ist'ixa. Kamisakis jilata, Dios bendispan jumaru. Emiliano Choque, Río Seco lugaran ist'araki, Dios bendispan. Ukhamarakiwa juk'ampi zonanakan ist'apxi. Ukhamaxa taqpach creyentes del Tabernáculo del Señor Jesucristo, Dios jumanakar bendispan. Ukhamasti Diosat mayt'asiwayañäni. Señor Jesucristo, aka alwatanwa yuspagarsma. Aka alwatan yuspagarawaysna. Jakaña vida todavía churaskatamata. Ukhamarakiw Señor yuspagarsna mä urumpi qhantatiyaskatamata. Señor Jesús, niyakiwa aka maraxa 2022 yasta tukuyasipkta, graciam tuqi mistasipkta, Señor. Walt'añansa, jan walt'añansa, juman yanapt'amampi. Kutir maratx jumaw yatirakta, Señor. Gracias, yuspagarsnaw. Ukhamaraki aka alwatanx, Señor, jumar mayt'awaysma. Jilata David Mollericona, yanapt'am, bendist'am, Señor. Jupaxa pasiri miércoles, miércoles jupax phuqt'awayi mä marampi. Jakañax jumankiw, Señor, juma bendist'ata. Jilata David juparu, ukhamaraki esposaparu, wawanakaparu bendist'arakita. Jumarakiw ch'am churarakita, juk'ampi aka radion irnaqañapatak, aka maquinanak apnaqañapataki, Señor. Ukwa jumar mayt'awaysma, Señor Jesucristo, taqi ch'aman awki. Ukhamarak qawqha wawanakamas aka alwatanx yast ist'apxi, Radio Tercer Éxodo, Radio Red Wankani, taqi uka wawanakamaru bendist'am, Señor. Usutapxicha alguien, qullt'am, Señor, amparamamp luqhat'am aka horasana. Oracionatakix janiw distanciax utjkit, Señor. Jumaw qullt'ata. Khitinakach llakt'ata, jumaw chuymacht'ata, Señor. Khitinakach débil espiritualmente, jumaw Dios thurunchata arunakamampi, Padre. Khitich qarjtata machaq ch'amay churam, Señor. Qillqatamanxa jikxatasiwaki juman utji machaq ch'amax. Gracias, Señor. Nayarus yanapt'arakita, aka qullan arunakam juk'ampi arsuñataki. Gracias, Padre Santo. Ukhamarak amt'asim jilata Vicente Aruquipa. Uka wawamax siemprepuniw jan falta isch'ukt'aski aka programa radial. Jumaw Dios jupat amt'asita, yanapt'arakita, Señor Jesucristo. Jumaw taqi necesidadap yattax, Señor, ukhamarjamay yanapt'awayam, uka jilataru. Ukhamaraki Señor Jesucristo aka alwatanxa kawkiris arunakamax todavía, jumay Dios chuymaxar uskt'am, amuyuxarus uskt'am, nayax mä instrumentoki uskt'asiwayä aka radiona, jumaw lakax usäta amuyuxs taqikuna. Arunakams uñacht'ayarakitäta. Gracias, Señor Jesús. Mayampis, Señor, mayt'awaysnawa, jilata David, jupar bendist'am, jupax wali alwat sartasi, aka maquinanak apnaqañatak aka radiona. Ukhamaraki Carlos, Beatriz, Daniela, ukapasparaki Joana, Álvaro, taqi jupanakaru Dios bendist'am, jupanakaw siempre irnaqt'apxi jan qarjasisa aka radionxa. Señor, ukham sasa mayt'asma, Jesucristo santo sutimaru ukhamäpan. Amén. Amén. Bien, munata radio isch'ukirinaka, ukhamaxa Diosan arunakaparu sarawayañäni. Mayampis mayampisa jan qarjasisa liyt'asiwayañäni. Arrebatamiento, rapto satach uka tuqitxay parlt'asisktanxa akax mä qawqha programanakana. Ukhamax continuaskakiñäniwa, porque bastante materialaw Diosan arunakap taypinx utjaski uka tema tuqitxa. Y siemprepuni muntan liyt'asiña, porque Primera Tesalonicenses capítulo 4, jay ukanxay qillqt'atächix arrebatamiento tuqix. Jay ukatwa p'iqincht'añ muntan aka versiculonakampi, Diosan arup taypi. Castellan arunwa siempre liyt'anixa. Primera Tesalonicenses capítulo 4, verso 14, ukat nayraqataru, akham sasawa Diosan arunakapan qillqt'ata. Porque si creemos que Jesús murió y resucitó, así también traerá Dios con él a los que durmieron en Jesús. Por lo cual, os decimos esto en palabra del Señor, que si nosotros que vivimos, que habremos quedado hasta la venida del Señor, no seremos delanteros a los que durmieron. Porque el mismo Señor, con aclamación, con voz de arcángel y con trompeta de Dios, descenderá del cielo, y los muertos en Cristo resucitarán primero. Verso 17, importante, importante. Luego nosotros, los que vivimos, los que quedamos juntamente con ellos, seremos arrebatados en las nubes a recibir al Señor en el aire. Y así estaremos siempre con el Señor. Por tanto, consolaos los unos a los otros en estas palabras. Gloria a Dios. Kunja musq'a arunakas aka versiculonakan qillqt'ata. Kunja nusparkaña arunakasa Diosan markapataki, Diosan wawanakapataki. Aka arunakaxa Diosan wawanakapatakiw. Khitinakatix janiras aka mundox lurt'atäkan ukkhatpach ajllitapki, jupanakatakiw. Jupanakaw aka arunak liyt'asisax, ist'asasa, k'uchisipxi, kusisipxi. Jisa, Diosan arunakapax creyentenakarux walpinwa kusisiyistu, ch'amanchistu, ima jach'a suyt'äwi churarakistu chuymanakasaru. De que utjataynawa mä akatjamat aptxäwi Dios tuqit. Jisa, uk suyasktanx Diosan markapax. Castellanonxa sata arrebatamiento, rapto, ukax mä ch'ipxtan, mä akatjamat, juman jan amuyat horas. Diosax siw mä lunthatjam, jupax markaparux rikujiwayxani. Wilapampi jariqata wawanakapa, wilapampi alasita iglesiapa. Diosan iglesiapax janiw qurimpis qullqimpis alatäktant, jan ukax alatätanwa Señor Jesucristona wilapampi. Oh, kunja kusisiñas. Jupanakatakiwa aka arrebatamiento, mä akatjamat aptxäwi. Gloria a Dios. Ukhamaxa parlt'asiskakiñäni juk'ampi. Niyaw pasirinakax parlt'anipxsma walja textonaka, uñacht'ayanipxsna jumanakaru. Jichhasti kunjamatix pasirinakax saniwayapxsma kimsa arrebatamiento, raptonakaw utji Antiguo Testamentona. Ukwa Diosax aka tiemponx khithanitap tuq qhanañchanistu. Ukhamarakiwa qillqatanak taypins qillqt'ataraki Santa Bibliana. Kimsa arrebatamiento, kimsa rapto, Mirq'i Testamentona. Y ukhamaraki kimsa arrebatamiento, Machaqa Testamentona. Kusiskayawanicha, imaysatx nusparkayarakiwa. Munat amigo, munat jila, munat kullaka, munata creyente masi. Qawqha maranak sumax Diosar arkawayxta. Tal vez ist'chiyäta o tal vez janiraki, janitix ist'chiyätaxa. Akaw mä noticia, mä machaq yatiyäwi jumataki. Jisa. Jumaxa aka alwatanx p'arxtam, ukatsti radiom jak'ar jak'acht'asim. Ukat mä momento tiempo uskt'awayam. Ukat jumax bendecitayäta Diosan arunakapampi. Ukhamasti liyt'añäniwa nayrïri arrebatamiento, rapto satacha, jay uka tuqita. Ukax jikxatasiwa Génesis capítulo 5. A ver, liyt'awayañäni. Liyt'añäniwa versículos 18 ukawjitat. Génesis capítulo 5, verso 18, ukat nayraqataru akham sasaw si: Y vivió Jared 162 años y engendró a Enoc. Dios bendispan. Enoc, ukax mä Diosan wawapa. Khitïta inas Enoc jupan awkipaxa? Jared. Jared sutinïnwa. Jared jupawa Enoc jupana awkipätaynax. Ahora, aka Enoc, Jared jupan wawapasti, yuqapasti, Diosaru p'achita jakasiritaynawa. Diosaru wali munasiñampi sirviritaynawa. Walt'añansa, walt'añansa mä verdadero creyente uka tiempona, uka horana. Jisa. Akasti janiras uma juiciox todavía paskänxa, jay uka tiempona. Aka Enoc jupaxa Diosaru taqi chuymampi sirviritayna. A ver, liyt'askakiñäni capítulo 5, verso 22, Génesis librona, Génesis 5, verso 22. Y caminó Enoc con Dios después que engendró a Matusalén 300 años, y engendró hijos y hijas, y fueron todos los días de Enoc 365 años. Verso 24. Y caminó pues Enoc con Dios y desapareció. Oh, wal, wal, ist'am aka parte, versículo 24, wal importante. Caminó pues Enoc con Dios y desapareció. ¿Por qué desapareció? Porque se le llevó Dios. Gloria a Dios. Kunja, kunja kusiskayas. Ist'am, ist'am aka arunaka, munat jila, munat kullaka. Akaw mä suma yatiyäwi, akaw mä glorioso evangelio. Aka arunakax imantatäskänwa, anki qillqatawa, pero walja ninakax jan uñjapkänti. Walja ninakax jan uñjapkänti, pero aka tiemponawa jist'arti, uka paqallqu sellonakax llawirti, ukat taqi aka misterionakax qhanar willsti, qhanar willsti. Gloria a Dios. Entonces, Enoc, jupaxa janiras uma juiciox paskän uka nayra. Diosar jupax sirviritayna, Diosar arkiri. Seguramente jupaxa esposani, wawanakani, porque akanxa liyt'awaytanwa, ¿no? Además, Enoc ukaxa Matusalén jupana awkiparakïnwa. Ukxaruxa jupanx utjänwa imill wawanaka, yuqall wawanaka. Jisa, jupax mä familia. Y jupasti como cabeza del hogar, Enoch, jupax wali Diosar p'achita. Janiw jupax qarjaskänti. Diosaru sirviñxa, Diosar arkañxa. De repente uka tiemponakanxa, aka tiemponakanjama waljaninak qarirtxchïna Diosar arkañxa. De repente walja creyentenaka uka tiemponakanxa armt'asxarakchïn, kunjamas aka tiemponxa. Walja Diosan arup yatirinakaw armt'asxi. Aun todavía khitinakatix pastorjam mä urux iglesia apnaqapxän jupanakasa qarirtxiwa, armt'asxiwa. Jisa, ukhamarakipachän seguramente Enoch jupan tiempopanxa. Pero aka Enoch jupasti juntamente familiapampi jupax Diosarux sirviwayataynawa walja jaya maranaka. Akanxa siwa Diosan arunakapax: Y caminó Enoch con Dios. ¿Ve? Caminó Enoch con Dios después que engendró a Matusalén 300 años. Gloria a Dios. Kunja, kunja kusisiñas. Janiw juk'a maranakïkiti, munat amigonaka, aka Enoch jupax Diosaru arkatapax. Jumax phisqa mara arkta ukatx yasta janikiw yast munxtat iglesiar sarañsa, ni Biblia uñxatañsa, ni Diosar q'uchuñaksa. Jayrasxtaw, qarjasxtaw, p'inqasxtaw muchas veces. Ukax wali llakisiñawa. Aka Enoch jupat jumas nayas yatiqasiñäni. Janiw aliqak qillqatäkit aka qillqatanx Enoch jupatx. Enoch ukax mä ejemplowa taqi creyentenakataki. Kunjamatix jumatakix utjix yant'anaka, tentaciones, juk'ampi juk'ampi, problemas, jachañanaka, usuñanaka, jay uka pachparakiw Enoch jupatakixa utjarakïna. De todas maneras, Enoch jupasti taqi ukanakaruw atipjäna, seguramente pacienciampi, Diosan yanapt'apampi. Ukat jupaxa 300 yasta jila maranaka Diosarux arkawayänxa. Seguramente jupaxa Diosaru q'uchpachäna, Diosan arunakaps uñjatpachäna, ukhamarak Diosan arunakapats arsurakpachäna, yatiyarakpachäna, uka tiempuna, jupan generacionapana. Ukhamaw aka chachax Diosar arkäna, jay ukatapï mä urux alaxpach Diosaxa, uka arrebatamienton akatjamat chhaqtäsiwayxänxa. Akan sarakisa: Caminó pues Enoch con Dios y desapareció. Kamstas, munat jila, munat kullaka? Akaskanwa nayrïri arrebatamiento. Akaskanwa nayrïri rapto. Antiguo Testamentonxa. Jisa. Janiw cuentux parlanikusmat. Jan ukasti qillqatanakwa uñacht'ayanipxsma aka alwatanxa. Isitix registrachäti aka Diosan libropanxa, ukhamäpan sañasaw. Iyaw sañasaw. Jisa, aceptañasaw. Kunalaykutix Diosan arunakapaw. Khitinakasa aceptani? Khitinakasa ukhamäpan sani aka arunakaruxa? Solamente creyentenaka, Diosar arkirinaka, khitinakatix Diosampi wali suma experiencia utji, jupanakaw aceptani. Ajllitanakaw aceptani. Jesucriston iglesiapa, Jesucriston noviapa, Diosan wilapampi alata creyentenakaw aceptani. Porque jupanakatakiw aka arunakax. Los demás seguramente pacha siskaniw ukhamäpachati. Los demás janiw ukax cuentokiw sarakiniw seguramente. Pero Diosan wawanakapasti ukhamaw estanwa. Jisa. Akaskanpi primer rapto, nayrir arrebatamiento. Ve, akan sarakisa aka chachax Enoch jupax Diosamp sarnaqawayan, tal vez 300 jila maranaka, jupax ukham Diosamp sarnaqkasin, Diosar q'uchkasin, Diosat parlkasin tiempopanxa. Tal vez iglesiar asistkasin, de repente jupax mä alwachi, jan ukax mä tardichi, jupax akatjamatkiw chhaqawayxana. Ni utaparus kut'xanti, ni trabajoparus. Tal vez ni esposampis jikisxanti, ni wawanakapampis tal vez. Chhaqata. Castellano siwa desapareció. Jupax chhaqawayxanwa akatjamatki. Imantasinti? Jan ukax khitich juparux imantana? Hermanos, qillqatax siwa, porque le llevó Dios. Gloria a Dios. Janiw khiti jaqit imantkan, janiw jupat imantaskan, jan ukax Diosaw juparux akatjamat. Yasta, arrebatamiento, rapto ukan apasiwayxan. Ni khitiw jan yatkänti. Vecinonakapas, tal vez pastorapas, tal vez jupar uñt'ir creyentenakas uka tiempon. De repente trabajopan jefepas. Yasta, chhaqat, ni kawkhankatapa. Ve, ni kawkhankatapa. Pero Bibliax siwa, Diosaw apasxan. Diosaw apasxan. Kunja kusisiñas. Ukapï, ukhamapï, Diosax khititix juparu jan qarjasis arki, khititix juparu jan qarjasis q'uchkis, oración tuqis jak'achaski, arunakaps parlañachix parlaski, enteramente vidaps luqtasiski, chuymaps luqtasiski. Ve, Enoch chachjam, ukat Enoch ukax, yasta, Dios tuqit, uka arrebatamienton, mä akatjamat. Ve, Diosax yasta, chhaqtäsiwayx, apasiwayx, qhapax gloriaparu, gloria a Dios. Uka suma paraisoparu, Diosax apasiwayxi Enoch juparu. Janiw jupax jiw uñt'kiti, jakkirpachaw jupax yasta, mä transformación, yaqha cuerpon, machaq cuerpon tukuyatax. Kunjamatix Tesalonicenses libron liyt'asiwaytanxa. Ve, nayraqatx Criston jiwirinakaw jaktapxan machaq cuerpon, ukürkam jakaskañanisti, akatjamatwa cambiatäxañäni, machaq cuerpon, waynituk chachanakax, warminakax tawaqitaki, jay ukham. Ukat jiwasanakax Diosan munañap tuq, ch'amap tuq, qullan ajayup tuq, chhaqtayatäxañäni, aka Enoch chachjamaraki. Kunja kusiskayas. Ukhamaxa mantasktanwa primer rapto, primer arrebatamiento, Antiguo Testamenton pasatapa, lurasitapa. Ve, jisa, raptox, arrebatamientox janiw machaqäkaniti, jan ukax arrebatamientox niyaw lurasxatayna. Mirq'i testamentonx Diosax mayni wawapar niyaw akatjamat chhaqtäsiwayxatayna. Ve, jisa, taqiniw uñt'irinakax thaqtpachän uksa, aksa, yast periodiconakarus, seguramente noticianak taqi tuqinakan thaqtappachän, kawkhankpachas Enoch, kamachpachas. Ve, Diosaw apasxäna. Diosaw recogisiwayxi. Ukham siw Diosan arunakapax. A ver, mayamp castellanon liyt'a uka parte. Jikxatasiwa Génesis capítulo 5, versículos 24. Caminó pues Enoc con Dios y desapareció. Gloria a Dios. Kunja nusparkañas. Y desapareció, ¿ve? Porque le llevó Dios. Mä arunisna, porque se lo llevó Dios. Diosaw recogisiwayxa. Gloria a Dios. Kunja kusiskañas. Munat jila, munat kullaka. Jumatix aka Enoc chachjam Diosar sirvïta. Maski usuñäpas, maski jaqis jumar sutichchïtam Diosankatamat. Maski vecinos uñischïtam, maski familias uñischïtam, pero ukhampach jumax sirvïta aka Enoc chachjam, Diosar p'achit jakasïta. Taqi juchanakat sithiqtat jakasiwayäta. Total Diosar entregat. Ve, janchis Diosar katuyat, almas Diosar katuyat, ajayus total. Entonces, mä uruw Diosax jumarux aka Enoc chacharjama apasxarakïtama. De repenteki Diosax chhaqtayasxätama. Gloriaparu. Jupan suma jakañ lugaraparu. Kunja ukax kusisiñas. Uka suyt'äwiw utjistu creyentenakanxa. Uka suyt'äwiw utjistu, munat amigo, munat jila, munat radio isch'ukiri. Ukatpa jumanakarux walja programanakan parlt'asinipksma arrebatamiento tuqi. Pasiri programanakanxa seguramente jumax ist'tawa. Y todavía aka alwatans continuasktan, jutir programans continuaskañän si todavía Diosax ukham permitistan ukapachax. Entonces aka alwatatx mantasktanwa primer arrebatamiento, primer rapto del Antiguo Testamento. Jisa, Diosan khitanitapaw ukhamx revelxistu, uñacht'ayxistu, taqi aka qillqatanakax Bibliankaskän, pero ukampis janiw jiwasax uk uñjkayätanti. Porque janiwa tal vez horäkänti, pero jichhüru horaxi, tiempoxi yatxañasataki. Además, aka Enoc jupaxa Adanatpach jakt'aniñänixa, yasta, jupaxa paqallqwiri wawjamawa, paqallqwiri simiente jatha Adanatpachxa. Porque nayraqatxa Adanawa, ukxarusti Set, ukxarusti Enos, ukxarusti Cainán, yukxarusti Mahalalel, Mahalalel ukxarusti Jared, y Jared jupan wawapäxiw Enoc. Ve, paqallqwiri descendencia, paqallqwiri jatha. Ve, Adanatpach jakt'äsipanxa. Paqallqu, siete. Siete. Paqallqu, ukham si Bibliax. A ver, liyt'awayñäni. Judas, Judas, Judas. Waliskitakiw, ¿no? Uka librox. Niyas Apocalipsis jak'an. Jikxatasi uka librox. Judas. Santa Biblianxa. Judas, versículo 14. Akham siwa Judas, libro de Judas, verso 14 ukanxa. De los cuales también profetizó Enoc, séptimo desde Adán. Wal walist'am aka parte, de los cuales también profetizó Enoc, séptimo desde Adán, diciendo: "He aquí, el Señor es venido con sus santos millares". Gloria a Dios. Ahí está. Enoc, séptimo descendencia desde Adán. Kunja kunja nusparkayas y kusiskayas uka arunakax qillqt'at jikxatasi. Séptimo, paqallqu. Janiw Adanati arrebatamientonx sarkäna. Ni Adanan wawapäk ukas Set satächïnxay, ni ukas arrebatamiento ukanx aptatäkänti Antiguo Testamentonxa. Ni Set jupan wawapas, Set jupanxa Enos sutinirakïn, ni ukas. Enos ukan wawapaxa Cainán satarakïn, ni ukas arrebatamiento raptonx sarkänti Antiguo Testamentonxa. Ukhamaraki Cainán jupan wawapaxa Mahalalel satarakïn. Ukax liyt'asktan Biblia, ¿no? Génesis 5:12 ukankaskiw Mahalalel. Mahalalel jupan wawapasti Jared, verso 16. Ni ukas mä akatjamat aptatäkänti. Janiw jupanakax arrebatamienton. Janiw. Jis, jupanakax sarxapxän Diosan amparaparu, pero natural. Janchi jiwampi jupanakax sarxapxän. Ve, Jared ukax suxtiri descendencia. Enoch ukanwa paqallqu, paqallqu. Enoch, jay ukaw arrebatamientonx aptatäxän. Kunja kusiskayas. Kun significchax ukax? Munat jila, munat kullaka, Apocalipsis libron, capítulo 1, capítulo 2, capítulo 3, uka kimsa capitulonakanxa parlchistuwa paqallqu iglesianakat, parlchistuwa paqallqu angelanakat, parlarakistuwa paqallqu warawaranakat. Kuns ukax significpacha? Kunjam sumax entiendta uka tuqitxa? Jichhürux waljaninakaw asxarapxi, ¿no? Apocalipsis liyt'añxa. Jisa. Ukampisa utjarakiw yaqhip teólogos, respetaraktan jupanakaru. Jupanakaxa libronak apsupxarakiw, diferentes libros. Inas mayawjanakan jupanakax chiqt'apxi. Mayawjanakansti janiwa. Ukax qhanakiñapaw. Pero Diosaxa, según Apocalipsis capítulo 10, verso 7, ukarjamaxa, kunapachatix paqallqu angelax, ya, mensajip parlañ qalltkan, mä trompetas phust'askaspa, jay ukhamjam qalltkani, uka tiempon taqi imantatanakax qhanañchutäxani, sasaw qillqatax si. Entonces jichhürux uka tiemponw jakasxtanxa. Kunapachatix paqallqu angelax trompetapjam tukt'anxi, o sea, qhanañchunxi, arsunxi mensaje Diosan arunakapa, aka tukuy tiempotaki, aka paqallquwiri iglesia tiempona. Porque utjiw paqallqu iglesia, según Apocalipsis librona. Utjiwa paqallqu angelanaka. Jis, uka angelanakasti janiw alaxpachat jutir angelanakäkiti. Ángel sañ munixa mä mensaje apiri chachanakawa. Jisa, por ejemplo, mä pastor, mä pastorax iglesiapanxa mä angelar uñtatarakiwa. Porque jupaw luqtaski, mensaje churaski, mensaje Diosan arup luqtaski iglesiaparu. Entonces uka iglesianxa mä pastorax mä angelamp sasirakiwa. ¿Ve? Pero Bibliax parlchistu Apocalipsinxa utjiw paqallqu iglesianaka. Y utjiwa paqallqu iglesia taypinxa paqallqu mensajeronaka. Ukhamax Diosaxa bendispanay juk'amp palt'askañäniwa. A ver, mä q'uchu, mä q'uchu ist'awayañäni. A ver, jilata técnico, jumax uskt'away mä alabanza. Ukampiw Diosar yupayst'añäni. Gloria a Dios. Gloria al Señor. Kunja kusiskayas uka yupaychäwix. Diosan markapax, Diosan wawanakapax yupaychtan. Reinará Jehová para siempre, en generación en generación. Jisa. Jehová. Mirq'i Testamentonxa, Jehová, ¿no? Jehová del Antiguo Testamento es el mismo Jesucristo del Nuevo Testamento. Kawkiritix Jehová satäkanx Mirq'i Testamentonxa, ukapachpawa Machaq Testamentonxa Jesucristo. Ukapachpawa. Janiw Diosax payäkis kimsäkis, mayakiw. Ukhamax uka Diosaruwa yupaychtan. Uka Diosawa reyin reyipa, jilirin jiliripa. Sapa edadan, sapa generacionan, sapa dispensacionan. Ukat wakisiw jupar q'uchuña. Ukatwa tratasi aka q'uchux ukham Diosan wawanakapax yupaychtan Diosaru. Jisa, reinará Jehová para siempre, en generación en generación. Gloria a Dios. Dios bendispan ukhamax uka yupaychäwi q'uchuru. Ukhamax continuaskakiñäni. Jisa. Paqallqu angelanaka. Paqallqu angelanaka. Jisa. Ukasti Pablot qalltasa hasta Elías, jilata Branham, ukkhakama. Ve, Pablo. Pablo. Ukxarusti Martín, o Pablo Irineo, ñäni. Pablo Irineo, ukxarusti Martín, Lutero, Juan Wesley, Elías, William Branham. Paqallqu angelanaka. Según Apocalipsinxa, paqallqu iglesiaxa sutin sutiniwa nicha: Éfeso, Esmirna, Pérgamo, Tiatira, Sardis, Filadelfia, Laodicea. Ve, sapa iglesian paqallqu mensajeronaka. Ukax paqallqu chachanakaw Dios tuqit ajllit. Tiempopar, horasapar Diosax apti. Ukat Diosax katuy uka chachanakar, uka angelanakar arupa, mensajepa. Kawkiritix wakiski uka tiempotaki, uka iglesiataki, uka edadataki, Éfeso edadataki, Esmirna tiempotaki. Porque uka tiempotakix Diosanx utjiw mä ángel mensajero. Pérgamo uka tiempons. Ya. Uka paqallqpach iglesia taypitwa Diosan verdadero iglesiapax, verdadero noviapax ajllita. Efesota hasta Laodiceakama. Pero ichax arrebatamiento, rapto ukaxa, janiw primer iglesiankasapänti, janiwa payiri iglesiankasapänsa, ni kimsirik ukansa, ni pusirik ukansa, jan ukaxa, kunjamatixa primer rapto, Mirq'i Testamentonxa, Enoch, séptimo de Adán, paqallquwiri Adanatpach, paqallquwiri wawa, jatha, Adanatpach. Ukaw arrebatamiento ukanx aptatäxänxa. Ukax mä ch'iwiskan, mä uñtasïwin de que arrebatamientoxa aka paqallqu iglesia Laodicea, uka tiemponkañapaw, Laodicea tukuñankañapaw arrebatamientox, porque ukkhakamaw Diosax churi término. Janiw utjkiti juk'amp iglesiax utjkiti, paqallqukiwa, siete, paqallqu. Ve, paqallqu iglesia, paqallqu mensajeronaka, paqallqu warawaranaka, ukax lo mismokiw. Ve, janiw ukat utjkit juk'ampix. Paqallqu, ukaw Diosan jakhuwipax. Entonces ukhamax arrebatamiento, rapto ukax gentil markatakixa, Diosan iglesiapaxa, verdadero wilapampi alat iglesiapaxa, uka paqallqpach iglesia taypit ajllitawa, ajllitawa, jisa. Ukatwa formasi Diosan cuerpopax, cuerpo místico de Jesucristo. Ve, verdadero tabernáculo del Señor Jesucristo. Ukax paqallqpach iglesiat ajllisi Diosan wawanakapax. Ukaw formt'asi mä cuerpo, Criston cuerpopa. Uka cuerpo sataxa la novia de Cristo. Ve, el tabernáculo del Señor Jesucristo. Gloria a Dios. Ve, y p'iqipasti khitisa, Señor Jesucristo, ukaw p'iqix. Gloria a Dios. Ojalá jumax captasma, entiendisma uka arunak. Jay ukarupi uñtasix matrimonios. Kunapachatix mä tawaqumpi, mä waynampi casarasixa, jupanakaxa mä cuerpoqixapxiwa. Ve, casado kasinxa warmixa cuerpoxiwa. Uka cuerpon p'iqipasti chachawa, esposowa. Ve, ukat jupanakax mä cuerpokïxapxi. Jay ukarupi uñtasix. Ve, matrimoniox uñtasiw Cristoru, Cristoru. Ve, noviaxa casarasir tawaqux uñtasiw Jesucriston iglesiaparu. Y casarasir chachasti Cristoru. Ukaw Cristo p'iqix. Ve, entonces uka Criston noviapaxa paqallqpach iglesiat ajllitawa. Yo no sé qawqhachi primera iglesia ukat qawqhani ajllitachi. Janiw taqinïkiti. Claro, evangeliox parlataw taqiniru. Mateos libronx qillqataw. Waljaniw munapxan mantañ. Pero janiw puydipkaniti. Jisa. Waljaniw ist'apxani. Waljaniw munapxan mantañ alaxpacharu. Pero janiw puydipkaniti. Ukhamaw qillqat Mateos libronxa. Kunalaykutixa punkux k'ullk'uwa, thakis wali juch'usakirakiwa, angosto. Ve, juk'anikiw mantani. Khitinakas mantani, khitinakatix ajllitaki ukanaka. Khitinakatix sapa iglesian, sapa edadan ajllit Diosan wilapampi jariqata. Jupanakaw, jupanakatwa formasi. Efesota hasta Laodiceakama. Uka paqallq iglesiataw formasi Jesucriston cuerpopax. Uka cuerpo sataxa la novia de Cristo. Ve? Y Diosax uka novia rikuxiriwa, uka novia arrebatamienton aptxiriw jichhax payiri jutawipan jutaski. Ukatwa parlt'astan jiwasaxa aka mä qawqha programanakan arrebatamiento tuqi parlt'asisktan uka temata. Entonces aka alwatanxa uñjasktanwa nayrïri arrebatamiento mirq'i testamentona. Khitis aptatanxa paqallqwiri descendencia Adanatpacha, ukasti Enoch, ukhamsi Bibliax. Ukax indikistuwa que gentil marka taypitxa paqallqu iglesia tukuyankaniw arrebatamientox. Chax kunapachas paqallqu iglesiax jichhüru, jichhüru, yasta, niyaw tukuyaskta. Laodicea, Laodicea. Qhanaskiwa. Uka tiempo, uka edadana jikxatastanxa. Munata jila, munata kullaka, munata pastor, diácono, kawkhans jumax ist'askta aka alwatana. Akaw arux, akaw mensajex aka tiempotaki. Ujala jumax captasma, entiendisma. Jisa. Jichhürux yasta tukuy tiemponqtan, última iglesia, Laodicea, paqallqu iglesia. Uka paqallqu iglesiatakix kawkïris Dios tuqit mensajepax, yatiyäwipax. Diosax sixaya, janiw uñt'uktat, ni thayäktas, jan ukax llaphïtaw, llaphi, tibio. Ve, ni Diosankirjamäktas, ni creyentjamäkaraktas, jan ukax llaphi, llaphi. Kunja llakisiñas. Ukaw mensajex, ukaw Diosan mä diagnóstico. Aka tiempo iglesiarux Diosax churi. Jisa. Ukax phuqasiw exactamente aka tiemponxa. Walja Diosar iyawsirinakaw jichhürux. Diosan arup yatirinak. Jichhüruxa ni creyentjamäkis mäpita, ni católico romanjamäkis mäpita. Jan ukax llaphi, tibio. Pero Diosax siwa llaphïtam layku lakaxatx waq'aqnukuma. Jumax liyt'am enteramente. Libro de Apocalipsis capítulo 3 versículos 14 ukat nayraqatar jumax liyt'ata. Ve, mensaje a Laodicea. Pero Diosax siwa todavía jumaxa stawa qamiritwa. Taqi kuna utjistu, janiw kunas faltkistuti sasaw jistax. Pero sin embargo jumax mä miserable, mä juyku, mä q'alalütaw. Ukaw Diosax mä diagnóstico churi. Aka 7 iglesia, aka 7 edad último, aka tukuya 7 uka tiempon creyentenakaru. Jisa, creyentit jiski jupanakaru churi Diosax. Uka mensaje jumax ukhamätaw siwa. Ve, juykhu. Ukxaruxa q'alala, desnudo. Ukxaruxa miserable. O kunja llakiskayas. Entonces kuna condicionankis aka tiempo, aka tukuy tiempo creyentix? Pero Diosax todavía khuyapayasiñap tuqi, munasiñap tuqix saskiwa. Akaxay nayax punkunkaskta. Jis, Diosax aka tiemponx punkur alispayatawa. Diosax aruwa, palabra. Uka arux, uka palabrax janikiw anch utjit iglesianakanxa. Anqaruw apanukunxapxi. Anqaru. Pero Diosax aunque anqankchis jupax siwa, akax nayax punkunkasktwa. Ukat todavía nayax liqt'asktwa, jawsasktwa, khiti jist'architani, nayax juparuw mantä. Ve, ukatsti jupampiw manq'asï, manq'asï, cena, jayp'u manq'a manq'asï, cena, ukax tukuy tiempo, cena. O munat amigo, ujalkaptasma aka arunak. Ukhamaxa, Enoch, séptimo de Adán, ukax mä ch'iwiskänwa. De que arrebatamiento, rapto ukaxa aka paqallqu iglesia tukuyankañapaw. Jisa, ukhamax cualquier ratuspa ukax janiw khitis yatkit, Diosax siw mä lunthatjamaw. Pero ukampins jiwasay qhatasqtan aka tukuy tiempo, Laodicea uka tukuy tiempona. Yasta ukax qhanakiskiw kuna condicionanqis aka tiempo creyentenakax. Ve, ukhamax Diosax bendispanaya, horanakax yasta tukuy purinxaraki, jutir programanwa, Diosax todavía permitistan ukapachax continuaskañäni, continuaskañäni. Niyaw sanipxsmaxa, kimsa arrebatamiento utji mirq'i testamenton, kimsa arrebatamiento utjaraki machaq testamentona, según qillqatanak taypi. Ukaw revelación tuqix aka tiempon qhanañchata. Ukhamax Diosax bendispan, munat jilanaka, munat kullakanaka, khitinakatix ist'apxta Radio Tercer Éxodo, Dios bendispan, khitinakatix ist'apxta Radio Red Wankani, jumanakarus Diosax bendispanay. Ukhamaxa, jumanakan jilatama hermano Lino, mä qhipürkama sasaw saniwayapxsma. Diosampikiya. Jesucristo Tatitusti, según Apocalipsis 18:4 ukarjamasti, akham sasaw art'anipxtam. Markaxa mistsunxapxam, jan jupanakchik juch lurapxamti.